Diolch i'r Santes Dwynwen, bellach mae yna ddolen gyswllt rhwng Llanwen yn Sir Fôn a Llanystumdwy. A'r ddolen gydiol ydy Tyn Llan. Oherwydd Tyn Llan, y lle ganwyd ac ymagwyd Wil Sam ac Elis Gwyn Jones, Tyn Llan ydy cartra Gwasg y Moresg. A Gwasg y Moresg sydd yn gwneud cardiau Dwynwen. Ac yn disgwyl amdano ni mae Elis Gwyn Jones. Elis Gwyn Jones, pan ofynodd Vera Williams a Criw Bangor i chi i wneud cardiau Dwynwen, pa weledigaeth gawswch chi? Wel, mae hi yn draddodiad yn Wasg y Moresg, mae'r gwasg ifanc ydy hi, gael cynifer o bobl ifanc ac sy'n bosib i gynllunio y cardia ac ati. Ac felly digon naturiol oedd meddwl yn yr adran gerfyddyd yn ysgol ramadeg Bwllheli am osod y gwaith ger i Bronw. Wedyn mi gyswn ni amryw gynigion fel petai i mewn ar gyfer dathlu'r wyl Dwynwen, ond dwi'n meddwl mae cerdyn gan Gareth Roberts a 2 gerdyn gan Cara Chase oedd yr rhai mwyaf addas ar gyfer y gwaith. A oedd gennyn nhw ddipyn o brofiad yn y math yma beth? Oedd, mae Gareth yn gweithio mewn leino, wrth gwrs, peth sy'n uniongyrchol, yn yr had i argraffu, ac yn effeithiol mae o eisoes wedi ennill gwobr gyntaf drwy Gymru am nid tirlun mawr mewn leino. Ac gan bod o yn medru gweithio fel hyn mor hwydd o lwy nath o gael ei waith allan yn y cyfrwng yma. Beth am Cara? Wedyn, Cara, mae hi yn gweithio yn yr achos yma efo papura siswn, yn torri'r gwaith allan. A gwaith gofodern yn hi, ac wrth gwrs cyfeirio y mae chardiau hi at math o gynllunio sy'n mynd ymlaen heddiw. Ac oedden ni'n meddwl, os o beth reit dramatig, bod yr hen wyl fel hyn yn cael ei chysylltu efo idiom yn dyddiau ni. Wel, gael o'n nhw rwan, de. Gareth, pan ar yr athro ofyn i chi wneud cardiau, pa syniadau ddodd gyntaf i chi? Wel, i ddechrau, oedden ni'n isio cardyn doniol. Oedden ni isio beth gweddol ddifrif, de. O ia, pa ma chi isio hynny? Wel, beth difrif ydy gyrru cardyn i cariad, de. O, da chi'n teimlo hynny? Ynddo. Ia, wel, mae'n debyg bod chi'n iawn yn diwedd, de. Ond nawr, mae'r math o gardyn da chi'n gynllunio, dynas efo un hanner i gwynab yn dywydd, a'r hanner arall yn wyn, de? A'r gwynab ddim yn naturiol. Pam o'ch chi'n dewis hyn? Wel, Santes o Sir Fôn oedd o Dwynwen enw, de. A dwi'n meddwl bod yna neb di gweld ti, felly ni'n trio portreadu dynas anaturiol wrth trio wneud y cardyn yma. Fe dim rwy'n naturiol ond mae rwy'n yn arfer weld, de. Ia, a pam hynny? Wel, fe ni'n wneud 2 neu 3 o gardia, o dynas naturiol, ddim yn siwtio'r beth, de. Nesa ni dynas yma yn naturiol i gwyneb i gyd. Mwyn eithon ni o'r byd, ydy? Ie. O reit. Wel, rwan, Cara Chase, gair enw da iawn, de, ad y pwrpas yma. Cara, mae'ch dyll chi ydy mewn patryma a symbola. Pam da chi'n dewis y math yna o ddyll? Wel, o'n eisiau gwneud hefo symbola sy'n perthyn i wyl y cariadon. Achos o'n eisiau creu rhywbeth oedd da chi'n mynd gweld fel arfer chi. Rhywbeth newydd chi hun sydd wedi gwneud. O, da chi'n meddwl bod gennych chi fwy o sgop i fod yn chi hun wrth wneud symbola? Byddwch chi yn gwneud arlunio fel arall, byddwch? Bydda. Ond bod hwn yn digwydd mynegu be o'ch eisiau, ia? Ie. A be da chi feddwl o'r syniad o gardiau Dwynwen? Dwi'n hoff o'n efo. A da chi am anfon rei chi yn? Ynddo. Wel, gobeithio gewch chi y lwc ar y derbynydd. Diolch o'r chi'ch dau. Diolch yn fawr. Mrs Mair Gwyn Jones, chi sydd yn edrych fwyaf ar ochr busnes yn Gwasg y Moresg, ynde? Ie. O rwan, sut mae cardiau Dwynwen wedi mynd? Wel, cyn belled ac y gwni maen nhw wedi mynd yn dda iawn. Da ni wedi clywed am rai o golega Prifysgol Cymru yn gwerthu rhai ac yn ei prynu nhw. A da ni wedi clywed hefyd fod yna rai o tu hwnt i'r ffin o petai wedi cael rhai o Rhydychen er enghraifft. Dwi wedi clywed hefyd fod yna rai o Llanystumdwy wedi prynu rai a phobl o Baris. Faint ar chi argraffu? 2,000 i gyd. Meddwl leni beth bynnag argraffu dim ond 2,000 i weld sut byddan nhw'n mynd. Ia, fel... hon oedd y flwyddyn gyntaf i ddathlu rhywun. Ddim rhy optimistig leni felly, ia? Na chi, ddim am leni. Nawr, ar yr ochr lenyddol da chi'n edrych ar ôl bethau yn ogystal â busnes, de? Ia. A chi bia'r
penillion sydd yn y cardiau, all right? Wel, fi ddewisodd yr hen benillion traddodiadol wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod nhw yn gweddu'r math yma o gerdyn. Mae yna rai wrth gwrs yn sôn am serch, gymaint ohonyn nhw, ac felly o'n i'n meddwl bod rhyw ddwy linell fel miro finc ar bapur tenau a caeselia fach isanau. Neis iawn. A dyma, ni bydd hyn o'n profi'n union fod môr o serch o fewn fy nghalon. Ac ar y cerdyn ar enw Dwynwen arno, hardd y nos yw Gwener Lleiad, harddach ydyw grydd fy nghariad. Wel, gobeithio geith hwnna i negas adran, de. Wrth gwrs, a dyma chi rola, a wyt ti yn fy ngharu i fel rwy fi'n dy garu di? Ia, fi alla hwnna fod yn gwestiwn cas Mair, de. Mi alla, wrth gwrs. Wel, bob llwyddiant i'r peth yna, diolch fawr chi.